Adishatz a totis e plan venguts per ua nauèra vidèo. Auei, la question deu dia qu'ei la seguenta. Que soi un pauc perdut pendent la dictada de nombre, o de nombres. Que pòdes m'ajudar? E òc, que pòdi. Pendent ua dictada de nombres que i a ua tecnica per escriure rapidament aquestes nombres. Ua dictada de nombre qu'ei important a realizar aisidament, pr'amor dins le vòste quotidian, que seratz dins ua situacion ont vos cau comparar nombres dins le cap o vos representar la quantitat de la quina quauqu'un vos parla. Per exemple, si vos disi, en 10 ans, i a 3472 espècias qui an desapareishut deu mond, dins le mond, a causa de la pollucion, mentre que i a 10 ans qu'èra sonque 432, ben, que cau se representar 3000 sabi pas qué e 400 per plan comparar e véder que 3000 qu'ei hèra mei qu'abans, doncas la pollucion qu'a aumentat e qu'a un impacte negatiu sus la natura. Que vedem qu'aquiu las matematicas que permet d'anar mei luenh e que permet de trabalhar dins un domeni qu'ei mei scientific o tot simplament qu'ei mei culturau, si nos entenem ua discussion a la ràdio o si parlam dambe quauqu'un de moneda o de causas atau. Nosautes que vam utilizar le tablèu de numeracion e que vedetz aquiu que les nombres que son separats en classas de nombres. Que i a las unitats simplas, doncas 432, qu'ei un nombre qui va se botar dins las unitats simplas. E après que i a les miles, dambe las unitats de mila, detzenas de mila e centenas de mila, e les milions, dambe las unitats de milions, las detzenas de milions e las centenas de milions. Que son arregropats per tres, tres chifras per tres chifras. Quand i a ua dictada de nombres, que cau plan escotar e reperar les mots claus. Les mots claus que son 300, cents que nos permet de nos plaçar dins la colona 100, o 20, 30, que serà dins la colona de las detzenas, o un, dus, tres, que serà dins las colonas unitats. Mès quand les nombres que son mei grands, que i a d'autes mots, coma le mot milions o milion o mila. Per exemple, dins 3 002 034, que'm cau plan reperar 3 milions o 2 milions, e per le plaçar dins la bona colona. Bon, que vam utilizar un exemple per que siá mei aisit. L'exemple numèro 1, que podètz prénguer un tròç de papèr per l'escriure o un tablèu de numeracion si l'avètz a costat, pr'amor que vau començar dambe le prumèr de quate exemples, qu'ei 6431. Dins aqueste nombre, que vau tornar díguer, 6431, que nos cau plan isolar, doncas botar d'un costat les miles. Les miles qu'ei le mot mila. Aquiu qu'ei dit 6000, qu'ei sonque l'unitat de mila qui ei plea. E après, qu'ei dit 431, e qu'ei dins las unitats simplas. Exemple 2, dins 27 072, qu'ac vau tornar díguer, 27 072. Qu'entenem en prumèr çò que i a dins la classa de miles, qui ei 27, duas detzenas e sèt unitats, qu'ei dit mila, doncas adara que pòdi me concentrar sus las unitats simplas, 27 072, atencion qu'ei plan dit 72, çò qui significa que i a un zèro dins las centenas, un sèt dins las detzenas e un dus dins las unitats. Atencion, aqueste zèro qu'ei plan important. Si ne pensi pas ac botar, en hèit, tot va se desplaçar un pauc d'un reng a dreta e le nombre que serà 2772. Qu'ei pr'amor d'aquò que si n'i a pas de chifre de centenas, que boti un zèro per perméter aus nombres, a las chifras aquiu, de demorar dins la bona colona. L'exemple numèro 3. 1402187. 1402187. Normaument, qu'avètz ja reperat, le prumèr còp que i a milions, qu'avètz entenut sonque u, doncas qu'avètz notat u. Après, qu'èi dit 1402000, doncas que podètz escriure aquestas tres chifras dambe le zèro de las detzenas, pr'amor qu'èi dit 402. I a pas de chifra de detzena. E enfin, 187. L'exemple numèro 4, 1004000, 10004, qu'ei de còps un pauc dificil per eslhèves, pr'amor aqueste quate qu'ei complicat a posicionar. En hèit qu'ei aisit, qu'èi entenut 1000000, doncas que'm placi dins l'unitat de milions, e après le quate, ben, si èra centenas de mila, seriá 1400000, n'ei pas çò qu'èi dit. Aquiu seriá 1040000, n'ei pas aquiu tanpauc, e aquiu seriá 1004000, mès dins un milion quate n'entenem pas de mila, pr'amor i a sonque zèro, en hèit, dins aqueste nombre. Enfin, aquiu seriá 1400000, doncas n'ei pas aquò, 100040000, e aqueste qu'ei le bon, 1004000. Que passam a la seguida. Quand n'avèm pas de tablèu, pr'amor ne vatz pas guardar le tablèu tota la vòsta vita escolara, que va caler se destacar d'era, d'eth, pr'amor qu'ei un tablèu, que cau plan pensar a destacar corrèctament las chifras, atau que permet de legir mei aisidament les nombres. En hèit, la separacion, doncas que botam un pichòt espaci, qu'ei simbolizat dins le tablèu per la separacion entre les milions e les miles e la separacion entre mila e las unitats simplas. L'exemple 1, doncas, qu'ei dambe 6431, que vedem que la separacion ei aquiu, que nos cau, doncas, deishar un pichòt espaci. E òp, qu'ei atau. Atencion, quand vos cau separar nombres que son pegats, ne vos cau pas comptar un, dus, tres per la classa de chifras, doncas 643, e botar le un tot sol a costat, non, que cau partir de la dreta, comptar unitats, detzenas, centenas simplas, ah, que i a ua unitat de mila. E pas le contrari, se que non, ne fonciona pas. L'exemple numèro 2, 27072, que pòdi botar la separacion suu tablèu, que va balhar aquò. Enfin, dambe nombres mei grans, que vedetz aquiu qu'ei important de separar, si que non que botam un pauc mei de temps a legir le nombre, duas separacions, que vedem las duas classas de nombres e que las espaçam. Enfin, le darrèr exemple, madeisha causa, duas separacions, duas classas de nombres que separam. Qu'ei tot per auei, doncas que vam passar a la conclusion. Quand nos cau escriure nombres dictats, que cau reperar les mots claus, qui son milions, mila, cent, les mots de detzenas, 20, 30, 40, e las unitats. Enfin, que cau plan espaçar las classas de nombres si n'utilizam pas le tablèu per perméter a la persona o a vosautes de vos legir mei aisidament. Enfin, les zèros ne s'entenen pas, que son les mots clau qui permeten de les plaçar. Qu'ei tot, que vos soeti ua bona fin de dia e a lèu!